Dato curioso. Mientras duermes, pequeños animales pueden entrar en tus conductos auditivos. Posiblemente no me creas, pero esto es verdad. Estos animalitos buscan un refugio y tu oído puede ser uno bastante bueno. Para ellos resulta ser cálido y húmedo. Los animales que comúnmente se pueden meter en tu conducto auditivo son arañas, grillos, polillas, gusanos, cucarachas, garrapatas, tijerillas, entre otros pequeños animales. Pero no te preocupes, para que te pase esto tienes que tener pues mucha mala suerte. ¿Tú qué opinas? Bastante perturbador, ¿no lo crees?